Ano case rwui, court kar baiwi, jora cham baiwi, rang pai baiwi, rira pai maliya ang. Tamo kwlai khe norok, ha? Tamo khe bamo jang lang nana se ano, hai khai norok hai da, ha? Norok hai khai hai da. Ang bamo jang lang nana se ano norok, ano case rwo, ano ama tong bagwi, ha? Ang porthom bwsa se ang aswk tongo bwle, ha? Norok tamo kwlai kha, ha? Norok mo bwsa, ang khe phone bwsa ya da? Lachiya rok, gyan kwrwi de norok, ha? Lachiya da sita bere kha, ha? Ang porthom bwsa na bwle, o bere, ang bamo jagra mama, be, bang ro, ang bamo jagra mama, ha? O video ni mangpili o norok nugwi sai mankha na, o umor chakrajwk tamni amswk jolijakha, sabono amswk jolijakha, tai jolijagwi sabono amswk kulhorkha. Hwnkhe saimalainai o video o, hwnkhe norok nai tongdi ani channel no paiya sak. Hwnkhe borokni o patimung wngkha jaga ni twiwi, jaga seklaiwi borokni o patimung patikha, patimung ni thai wngkha Khumulwng ITI College gana. Saimankha bongni jaga tongo total sara satkani. Hwnkhe jaga ni twi tamni walalai a swngmungo hwnkhe ang sai khwna rwno. O chakrajwkni mung wngkha Satya Lakshmi Debbarma, tei bini buphani mung wngkha Mongol Debbarma. Saimankha bini buma thwimani pore bupha Mongol Debbarma tei kaisa bwrwi nakha. Tei kaisa bihikni mung wngkha Sita Debbarma. Saimankha Mongol Debbarmani puilani bihik bai bwsa khoroksa, omo wngkha o chakrajwk Satya Lakshmi Debbarma. Tai bini babu Mongol Debbarmani second bihik Sita Debbarma bai tei khoroksa bwsa wngkha, omo wngkha Rekha Debbarma mungwi, tai khoroksa bwrwi bwsa tai o chakrajwkni bahanajwk. Hwnkhe chwng saimankha tabuk joratwi o chakrajwkni buphani bihik mangnwi, khoroksa thwikha, tabuk tei khoroksa kwthang tongo. Puilani bihikni bwsa khoroksa, ulni bihik bai tei khoroksa bwsa khoroksa mankha. Hwnkhe borokni khoroknwi ni bisingono o jaga seklaimani twiwi kok banglaio. Saimankha o chakrajwkni buma matoi hinjaknai Sita Debbarma bai bini bwsajwk Rekha Debbarma o chakrajwkno kunu kok thaisa saya karwi bini bupha Mongol Debbarmani jagano borok simi nawi kubun borokrokno phalwi rwkha hwnwi. Ulo o chakrajwk bini buphani jaga bono khe lepsa riya karwi bini buma matoi bai bini bahanajwk songse phalaiwi rwbaikha hwnwi saimanmani pore hwnkhe bo buma matoi bai bini bahanajwkno phai kuthuk phaikha. Bono swngya karwi, bono saya karwi, mungsa saya karwi bahai khe buphani jaga sara satkani jaga buino phalwi rwi man hwnwi. Bobo naio bini buphani sompoti jagani ordek bak. Bono bo ma rwnai bini babuni jagani ordek bak hwnwi bo dabi khaikha. Amo bai bini buma matoi bai bini bahanajwk bai o chakrajwkni bisingo kok banglaimani pore o chakrajwkni mungwi court o case rwkha. Case rwjakmani pore o chakrajwkni sakao kok silchajakha, o bwrwi chakrajwkno borok sisi siniya hwnwi. Bono siniya nukya borok boni jagano segwi tongo hwnwi bini mungtwi case rwkha. Amo bai belaino jolijak o chakrajwk je bini buphani jagano se bono saya karwi buma matoi bai bahanajwk phalwi rwmani pore ulta se bono se case rwkha hwnwi o chakrajwk belaino jolijagwi chirikhogwi sakha, Mongol Debbarmani bwsa Sundari ang se, ano bo jaga ma rwnai. Hwnkhe norok saimankha na, o chakrajwk video ni puila o tamswk chirikhogwi sakha, bini jolimano phunukha, sabono jolijakha. Hwnkhe norok bini o kahani ba bongni o patimung jotono buji mankha na hwnwi ang kha khaio.